bagus itu. Yang kayak jaring saringan kayak. Lo taruh di gigi bolong. Nanti beli masker gigi ada. Udah pakai masker mulu, dibuka di giginya ada masker bolongnya lagi. ini kan. Gigi yang Chris John. Apa sih bangsa? Kenapa gigi Chris John? Karena petinju tuh pakai gigi yang Itu. Tapi dia pakai gituan nggak pernah KO loh Pak. Emang petinju pakai, bukan gigi Chris John. Su. Ya udah.